si avrai quel primo aiuti con la banca grazie siamo tornati con un nuovo episodio di epi claffer bot Quella che parla. Chiude l'occhi lei, la vedi? e tu li fai subito Bella vecchi drappani ah No adesso bella vecchi drappani bella zio tu sei un bruzzoni bruttissimo e maiale Ma che è un bruzzone un bruttissimo e maiale questi sono i nuovi insulti Tu sei Mahiala Esato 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 E sei anche Zoccola Puttadella Puttadella Si A prova Quindi fai tutto Era tutto Faccio un uoto Stile Libero Muori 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 Hihihi2 Ma che cazzo C'ha problemi Vieni da me Abbracciami e fammi sentire che Tu vieni da Un bacio con la lingua Un occhionino Vedi Mi fai soffocotti Ma se sei un robot Un robot Un robot Non sono un robot Ma meridice Come l'altra volta Che t'ha detto Che sei un robot Invece si Ok Infatti Sono molto intelligente Vinci da presa Boh Sono una persona E sti cazzi Sti cazzi Che tu sai Tu Ti ha rektato un'altra volta Sti cazzi Che sei una persona E cosa sei? Cosa sei? Che cosa sei? Questo ti poteranno Anzi in brasiliano Un robot Se sei un robot Come ti posso chiamare? Degli amici Bot Non md Sono cocaina Non me ne frega Un cazzo Che ti chiami Giulie E a me secondo te Me ne frega di te Sboo E a me Che cazzo Me ne frega A me Scopare Me lo hai chiesto Me lo hai chiesto Felipe me lo hai chiesto Non è vero Non sta a po' a pia per culo Ma non me sta a pia per culo Perché non me l'ha mai detto Oh ma io quando io ho chiesto il nome E lei che mi ha chiesto il nome Io ho detto botte E lui mi fa Io Giulie Sti cazzi Non ti ho chiesto No Sei te carina Che non riesci a reggere un discorso Sarà No Muori Male Ma tanto Male Male Torna in cucina Va a fare due granaggi all'olio Io ti amo Io no Quanto? Ormai come diventi Quanto tre volte la massa del sole? Minchia Ok ti amo anch'io Come fai? Però vai in bruscolini Maraio Non ti amo Maraio Maraio Ma io non ti amo Ma io non ti amo Ma come? Hai detto che mi paghi? E santo Tu quanti anni hai? Interessante Come ti chiamo? Buttana No non mi chiamo buttana Perciò mi mangi Infatti ora vado Perché è proprio rotto Hai proprio? Proprio Ho proprio rotto Ciao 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 Fuck Horror Monster If I'm the monster I'm the man If I'm the boy Since I'm the man And you think I'm crazy And you think I'm crazy Well that's the fan Oh Stai a cantare con me Stai a cantare con me Stai lirando ragazzo Inside of my monster Insanite guarda guarda Inside of my head And you think I'm crazy And you think I'm crazy And that's the fan Non so se lui abbia filmato o bevuto Dovrei rivederci sinceramente Che probabile Ho detto Ed no heart Ma cosa c'è cazzo Ci vediamo dopo domani Ragazzi Ragazzi Perché noi ci vediamo dopo O domani Con un nuovo video Quindi se questo video vi è piaciuto Lasciamo 6.000 like E noi ci becchiamo Come sempre Al prossimo video In descrizione Trovate i nostri Instagram Facebook Pagina Tutto quanto Quello che vi serve Perché parlo là Capito tu là fuori Ciao Niente E ci becchiamo al prossimo video Bella Ciao